lives all lead farmer who aikulu golono akapiri eno hino petikam fish culture ishipuzu himlani wu akulpom tala akuki chipe bagyu huno fish shelter pond ishipuzu gerani shila yaktopu hito shipiraya alonani akare kumza puturiani arbore arleshirani huo liz all lead farmer wu aikulu yi akulpo hakto kula aka ngokaba arbore arleshani akare arleshitwani